Evde kullanılan dekoratif şömine patladı, hastanelik oldu. Son zamanlarda görsel amaçlı olarak evlerde sık kullanılan biyetanol şömine olarak da geçen küçük şöminelerin patlama riski de dikkat çekiyor. Yaşanan olayda misafirliğe gittiği evde şömineye yakın oturan kadının yaşanan patlama sebebiyle vücudunda yanıklar oluştu. Olay sönmüş hazneye tam soğumadan yakıt eklendiği sırada meydana geldi. Tam soğumadan eklenen ürün patlamaya sebep oldu. Suyla söndürülemeyen patlamaya yangın söndürme tüpüyle müdahale edildi. 20 metrelik alandaki koltuk, halı gibi ürünlerde zarar görürken yaralanan kadın hastaneye kaldırıldı. 3. derece olan yanıklar için yanık ünitesinde tedaviye alınan kadının kolunda, dirsek aşağısı ve göğüs altında yanıklar oluşmuştu. Uzmanlar bu tarz ürünlerin yakıtlarını kullanma aşamasına çok dikkat etmek gerektiğini, yanık durumunda öncelikle uzun bir süre su tutularak bölgedeki enerjinin alınmasını, ardından sağlık kuruluşuna gidilmesini tavsiye ediyor.